phungc guang e. Zeng sw, sa ni de. Ai la sa mak khang thu ni the. Ni hei rui na, na tan da ti thu ni, a sa mak khe ti the, ni tin kha. Rui so, na na mara mara mata, hap ni mai ni. Ai na tan khou ding dat the. Ai sa khou de kum kha khou nung the. Sa ta khou ni zang di tuang kai dat nuh de. Kai nuh kai ni. Kai no hei. Doctor Luai Pammei, mak kai o, sa ba tha na na. Hang na thau, khou tu na thau ni, lau ni, ai kum ma tuang e. Sai rui, khou sa lau the na thei na si. Ti ho ta na, kan thau ta ti sai sw na tuang. Hang tuang lau tuang si. Tu kan nai ma khai tuang. Lau the. Kan the. Nai, ni tha pat ma kan khou, WhatsApp ni tha pat mei, ta. Ni ma tuang. Ai, sa khou zau na. Kai sa khou. Zan le thau tat tu si. Sa mong le. Ai mi, para tim tho, sa khou tu phin tho na. Tu bi zang khou ai, ai mai tim tho ni, ai tu ai ni. Hing tho de. Ai phis kai the, na pa. Kai sung te ta. Ni, ni, ni ma le, classmate the. Ni pa, kang ta. Classmate the. Mang, sung. Mang. Ketiu. Classmate. Pa khou na ai kana kana thun the. Dan ta ma ma kha. Thu ni, ha de, aban tuang na. Chulou khou ni, ta khou ni, class lou e, class six khou ni, class lou e, class pui thu lou ban ni. Ai mei tu ma de. Ai, sa mo le, ni tha ta na tu se pa kai khou ta. Ai tribal ST tuang list khou the na. ST khou one, two. Pai, pai, oh, ma thai na. Pa, sa, sang te ta. Hei, ra mai tin so. Mai te. Kana pu tho so, hei. Kana pu dan sa na. Ai, pu khai mo khe, leng tu ni. Na tha ta kha ka zan thai de na si. Tuang di ko a khou tu na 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 ka dan thai de na ni. Ma thai na. Khou bam de ki ni. Kummei twmei sing sing thai na. Ma ai rana tha ta mai twmei. Ai rana very appreciate. Thei twmei ni. Twmei so. Hang ni e twmei ai sa nimei kha. Ana ni ni tha tuang the. Ni. Manipur khou ni. Tha ta na MBBS ta mei. Thakmei twmei ni tha tha na ramei de. Ana tha bang khou ai experience na. Ana ni tha ta di de tha ta de ne. Coaching lou na ni. Hei, kummei, coaching lou na. Kummei message mo de. Pa, hi ni ni tau pa tu tara tu ai tau pi hang tu. Kummei ti ham khana ta mai. Su tuang tau sa hei ma sa sa ba. Kana pu tam kai ta. Ai pu le ta. Ka ha na sa lou ni. Khou ma kummei ni tha hei. Hai ti MBBS khou tang na. Hi, fathers, sisters, catechists, deacon, pastors, ni tuang leaders guay. Kani puipu swna bammei, kakhun, kakhun na sw bammei puipu. Kani kapou kanei swmei tuang rui sa na ni, hei na ni bam, bam nimei tuang ni the, kani khatlou the. Kumna sei hei, kalam swna, aniu mi guayna ta lwm mak dat dang na ganv khou, tiguang kaduailou bammei, pei ta kumna rey riang khou daina thungc ku ni e. Ravguangc tuang suaihiamna tikeylou bam si, kamei pou kamei pei ramei khou ni ta aniu hei guang kaduai pala de twna kumna rey riangmei kumna la, la towmei tuang nai. Kumna sei hei, Sam Hung le hei kumna meic kai na, meic nac ni kumna swna, kumna bammei ganv mpeyna discipline swmei, khatni chakhwang sw thaymei, niam thaymei, khatni karapmei, hwnamei, karam ryanra ta lian pat makmei, kapui kapu tuang ram ryanra ta kamei rui na, kakhei kap mak katuang, kakhunmei tuang lam guay ta kamei hei, ganlou rui na kamei achieve sw ni de twna, taanc guaymei tuang luan khou sei hei, zaucpouhmei phang bammei hei, kumlingmei khatni the, kakhunmei khatni the, nammei khatni the, sareymei guay ta salou kan the. Pu tuang lam khou thu sa dat lak khe. Suaihiam zu thaymei tuang lam khou ni salou kan the. Suaihiam taloumei ganv sw kan da tuang lam khou ni mpeyna ra kan the. kapui kapu ram akhang khatni niam thaymei lungning nthanmei puipu swna na ta zuak thaumei tuang lam khou ni ai na ramh ma meic guayna ni how e. Achai kanei, puilau tuang lulung khou hei num peyna thungc kuna bam tuang e. Malau di e kummei ki kumna tingkum asak, kumna kaniw rui na kumna college tana bammei ganv khou chai, work ni hei na man duakna bam timei thu kumna kapou kaniw, pu kaniw hei, bammei pou kaniw kumna duak chuina bam timei thu, hanglei pu twmei hei kumna aniu ta how ni kumna kai guang tari kumna zip kariu tu kariu ni bammei ganv ni aniu kumna kala chungna thaylou the. Kummei tuang suaihiam ani ngani twmei tei meic guayna experience sw kamei tei aniu howmei lung khou kaina sa dat lak khe, thungc ku chang the. Kumna meic guayna khang zat ramei e, Ravguangc kata damclou, meipui maansei, alun luina damcna, nang nang tuang purpose naina, hei tuang kandih khou lungning na di the twna damcloumei Ravguangc ni na liang bam khang thena ai thu mak khan the. Mi tuang suaihiam hei khung lana, tang nimei tuang duan guay khou ni, nsei rui na luaimei ram mak ge, kahowmei di e, kakhang thu, MBBS luaimei twmei tang hei, government tuang sector khou, kumna kata private khou, kumna ta tukumhmei international level khou tukumh ni ra twmei tuang kamei explore sw keina nai di the. Mi khang hei aniu kalum katilou dum khou twmei ni, kapu lau swmei, abi hei ni kumna meic guayna khou kumna zaeng huay ta katilou tuang the. Kumna, thungc kuloumei khat, suaihiam azuh nai bam khwan sina, lou taw thay makmei, ai kummei thu, kumna pang luammei na sini kumna aniu lung de. Kummei tiki huna thaymei, khang thaymei, khatni tapmei khat naimei, focus swmei khat, khang thaymei khat nai twna, kummei tuang dun khou guangmei tuang lam khou ai sa, tin khat data tu ai thaylou ni na re. Ryanra sina guang kan the twna hum guayna khan tuang. Ramh khat achieve swmei hei, ramh khat in lou tawmei hei, i lai lai na hou lou kam khe twmei thu meic guayna thu guang dungc bammei guay na kumna how e, thay e, khatni sw e. Kummei tiki India tuang taw hei, kummei tuang education sector khou, medical sector khou, competitive tuang exam tuang level khou ta kumna sw bam bo twmei hei, aniu ni kathuk kathay khatni kage na tuang e twna, nsei tuang guang kaduai bammei tuang lam khou, MBBS tuang lam khou, tuang katin kha ai kumna salou ni na India khou, tukumna MBBS qualified sw kan tu, kummei ta tabui khou kumna, kummei tuang sector khou qualified sw kan tu twmei tei, aniu kalam thay di tha, kagun ta thay na kumna ai tin ta share swlou ni na re. NEET twmei tuang exam hei, nsei kum 2025 khou thau kamei hei, lakh nchuina ni zingrik ta sat ngu khou. Thaumei hei de, mei NEET khou pass ni dina, mei luai rey khou na kalang kha ku de ni ding si. Lakh nchui bu rui thaumei lungc khou hei, kamei hei figure hei na ni. Lakh nchui lungc khou pu tuang kakun khat khou kamei hei khat swna, Tamenglong district khou rui na, achai hangnei kuay tuang kakhun khou rui na, mpa kabangcmei swna, nzemeipui swna, Catholicmeipui swna, aniu khou patmei twmei tuang suaihiam macha khou tu tuang, kamei hei puna ran hak na de twmei hei kumna aniu thaylou khun kage na tuang e twna ai share sw kan e. Mei tuang tang tei hei, sei hei, MBBS tuang luai the, doctors tuang training hei kumna luai pat the, qualify sw the. Manipur tuang context khou zauc tu khou, Manipur khou hei government tuang hospital ni kathumh nai, government tuang colleges tuang khou ni kathumh nai. Mei hei JNIMS, JNIMS ani sa mi ta, mi ta khat the. RIMS twmei khat the. Kumna ta government college khat ta Churachandpur khou khat nai ni. Mei hei kathumh mak the, Tamenglong khou ni mak, Senapati khou ni mak, Ukhrul khou ni mak. Ntaimei rui na dominant swmei tuang bam khou, Imphal khou, RIMS kana JNIMS na the. Kummei tuang lungc khou ta, aniu tuang society khou lungmei hei complex na gay e. Meipu singmei de, hei ntaimei de, hei dui zangmei de, hei guay zan twmei de, twmei ding khou ta, akhang na anuai guangmei khat puni kumna ai ta sin the twmei hei. Kumna tau hei, mei tuang college kathumh naimei khou hei, MBBS train swna sw ganv khou, tau hei Manipur khou kathumh naimei khou hei, JNIMS khou, JNIMS khou katuang aniu zauc ta kumna data nai tuang e. JNIMS khou kaguayna khou 375 na, phathumh rui chanei na pung e na ni. Phathumh rui chanei na panguh khou tei, pha khat rui na Churachandpur khang ni, kumna hei zu khang mak sw kai dun mak ganv ni na e, RIMS khou hei zu khang, kumna ki the JNIMS khou hei zu khang. Kumna naimei kathumhmei category kumna nai bam tuang the. Khou tei ni kumna success swmei khat khatni kamei rui na, karam bammei lungc khou ta, lakh nchui bu rui na thau lana, asaekc swn kalou ta, hei kaimei khou ta kalang kha tana, Christianize swmei, Ni nthan bammei, swn tan ti thi bammei tuang kadum khat pang hei tuang la re. Kummei zaeng khou na, ilay layna kha, mphang e twna ni aniu guangna tuang nang ting bam ge, ai kumna lou taw de, kummei ki thu, kumna kaniw ram khou na, kaniw ryanramei, kuina environment khou, kumna gay ta kaniw tuang superior pang khou, kumna ta kaniw tuang college khou, kumna ta guang tang bammei Manipur tuang situation khou tau hei, aniu tuang zat le zat ka khou problem naina bammei tuang, kummei tuang ethnic clash ni tau na bammei ganv kaniw khou, mpeyna ryanrana kumna khang na, taguang tana sei kumna success sw ni tuang lung kumna thuanc kulou ni tuang e. Kumna, rayliang khou, aniu ta damcloumei ngampui mei Ravguangc ta, gayna thuanc ku e. Sai tingmei guayna tiiloumei, ting ni riu tan tan e ki sai a, sang guayna nga Ravguangc rui blessing tiilouna sai a, nai, tingmik ni guayna tiilou he, kumna, guayna ni guayna guang tanglou than ta ni gayna Ravguangc ta thuanc ku bam tuang he. Kumna, kanei mak khou, pou swmei, pei swmei, apu swmei, apui swmei pang, nai swn pang, suai swn pang, khatni guayna guanglou bam bammei, father, sister, guayna ta, guayna thuanc ku e. Ai rui na, sa taw makmei zu ni na khwan e ki, guanglou bam guay ta thuanc ku e twn tuang e. Kumna, hei a, ai ramh khatna si sa thaw gay, kapeng khou ni dingthauna lat sa bammei sai ni ramh e ki ho. Sai kaganv, tuang request ni twna kaganv tiilou bam khang ta ni alungning khou guayna thuanc ku e. Ai lat sa ni ma, ai lat sa thaw mak sina. Tei, ai ni, Dilolong ta program khou na puni twmei khou e ki, kum lat sa khang lau puni twm ta ho, sure sw mak tuang kumna. Lau ni kum, lau mak ni kum twna, ai ni prepare sw mak, ai ni ton tonna nang la kum ta kan ta prepare ni sw mak khe tiki ho. Madiu guan zaeng khou, zaeng guan zaeng khou, mei zun ta howlouna ai tei, alungning khou ningmei tana si lat salou ni na dingthau tuang he. Hei liang khou ta congratulation na tii bam guay ta ni daina thuanc ku e. Kumna ai ramh khat si ramh sai ramh e, ai ni khat ordinary student khat de. Hei hang apan tuang ni ning ga rana how, confidence ni doi hang tuang ni how mei ge tiki ho. Kahow ram khou swna Ravguangc rui zaylou bammei ni twm tuang khat ho how e, kum zaeng khou. Hei Ravguangc rui zaylou bam ni bui hei Ravguangc sa rui tho. Gaymei, prayers hei, mansw kambiak nunc rui, pui pu swm nunc rui, nai swm nunc rui, kaidung swm nunc rui, church mei swm nunc rui, khatni, aniu kailuang khou, kailuang khou, ningtowlouna ruklumlou tan tan bam zaeng khou sa ya, guayna, mei rui ningmei ni, kum tang a guang tuang he, kum kana, guay ta ni daina thuanc ku e. Kumna ai hei khat, CGS khou thau rai tuang he, CGS khou thau raina class 4 phey khou CGS khou kulou he. CGS khou kulou tang ta class 5 rui class 10 khou, Don Bosco khou gay ku de he. Tang ta, kulou bammei ganv khou ta, alungning khou, uzo atuang nursery khou thauna, uzo guayna khang, latrik chamlouna khatni, kaniw tuang knowledge share swlouna khatni, heina ramh nga kaniw tuang guidance, khatni ni ta discipline swlou mak guayna khang ta, daina thuanc ku e. Tei zo pang khat si bam mak sina sir ken ho kailou bam re, daina thuanc ku e sir. Ai, kaniw ta personally thuanc ku hei na ho mei guayna ta sa tawlou khe tiki ho alungning khou daina tuang zo guay ta ni daina thuanc kuna bam e. Kumna khat, khat si ramh e tiki ho hei class 10 the hei Don Bosco khou ku palou he, ku palou tang ta Imphal kai de he, Imphal khou class 11 le 12 ku kai de he. Ku kai dap nganv khou ta, akhang 11 khou kum dau tani kum hang lou kan tuang e, tina aniu tuang khat language barrier nai tana tini he. Aniu bam khou ho, toi la rana soi na ni Manipuri rana soi na kum tim ho. Kai ra. Manipuri ni sa thau hei kum kalun school khou hei na ku tuang de he. Ki enthusiastic sw hang kai tuang hei ki meiramei kaniw lat sat kumna gian tow mak rap tura ho hom khang a tina disappointment ho guang e. Tiki ho, Ravguangc rui, hei hui ta ata ndalouna ta kan mak e. Zaeng zaeng a Ravguangc rui na, sign kum ti guang khou la bam khwan e twmei ta teu. Kum zau kai da pu khou kum ningtow bam e. Kha, ai 11, 12 pu khou ni, tuang basic ka, sa khou na su, toi la khou explain sw kan tana, ai basic ni tat mak ge, kummei ki khat. Arana pungam diumei subject, tuang kiu explanation thu duang a gun makmei akhang, abia thang ra kum ningmei, khat subject English kummei, biology kummei ho arana, pu nuk kana nungaina pou bam khwan e ki, physics, science, maths kummei ho, azo pang rui ni English song ganv nimei kaniw rui toi la na kha sa lana bam tim ho ai a tina. Hui tini week swmei na ta kan tuang he ki, hei blessing khou ri ni na teu ning pat re tuang kiu ho. Biology khou Ravguangc rui khang, talent swna ha tiilou e, ai hei khou na kiu. Ai galeu dau a, khat si, hei sw ni a, hei sw ni a, amu doctor sw ni a, khat si ning pang gay apu som ni tina scholar lou mo kan. Oi, ramei doctor sw ni ta ni kaling ho, ako, ei, so lu boi na nan rai dau katuang dream bam khwan na, atuang dream ho ramei, o dream ni khat si mei na kha. Ram ai sw mei ta, kummei ta kha. Asa ni kum sw ni da, ram kum kum sw ni da, tuang ta kha. Ning pat ning gut bammei mansei dina, o ram khat si kum ning gay ti ho. Zeng zeng a sign ta ro ra kum ti kai bam khwan kha ta kum zay lam thei ta kum ta tuang he. Biology khou a, or atuang desire he ta kum, or kha ta pursue sw nimei kha he khui ta. Ro rui na, asai lu rui ni khou so e dau ta nang ni tho ho lo, nang left tho ho ram ho te ho ni tho ho, guay nang ni tho na te ho gay tuang he na. Or ni di tabui sw tha ma ki doctor sw e ta kum ta na. Doctor sw ni kum ni sw ni khat si tha ma kum tho ra tuang he. Khui ta, ai kling ho, ro ra khou lam gay thu ni. Pa la ni tuang e ki, ro ra khou la ta na, biology khou mak, kai na lo tau he, boi subject khou mak reu he na ki, ro ra khou lam tuang sai nga how pa le na ki, hei ta lo he tang ta, lo pu khou, thank you. Mak gay na selection pa kam sai ni ramei oi a khan. Tit na khou rui ni selection ro ra za kha lamei tu tuang he bang di ro. Tit mo, kum sang guay na ni palou kan tuang e. Hei ta ni, boi mei ram khe. Hei, mei guay na ro ro kalum lam zeng kha kum pa tuang he ro na tho khat si ngam mak na. Kiu hei tang ta kha, MBBS ta kai he, JNIMS sa gu the, tang ta ho. Kum, oi na kha dau ta swmei tuang, hei, thiak ta sw kai ta puan de ni, karapmei tuang level ta, same level kha kai puan ni na kai he kiu. MBBS tu the rap tu pa ho, khang a, khang a, kum hak na how palou he tang ta. Khang a, hei oi sw ngam pun dai sw na ni kha, kum how the na kum ganv khou a. Ro rui na, oi ram khat si ram mam ta, ro rui na zay lamei purpose ta how the um ho. Ram kha ho tiilou na khwan di ni, kum karam ma kum backward ta dam ma kamei rui tiilam bam khou ta kum kamei zay lam bam ta cheng na ta bammei thu ro rui na ram kha ho tiguang ni na khwan de ro rui. Kahewmei na he na ho, ho ni, kum khat na pam tuang he, confidence ni na how mam sai ni ramei ki ro rui na khou la bam zay kha, ro ta tuang hope swna ta bam tuang he. Khui ta, exam mang wang ta ni anxiety gay e, oi ni, larik pou lang ani kha kum the ramei ki. Ro rui zian la twna pui pu he tang, koi dung pang he, church mi nunc he, boi ta ra, lum taw la bam khwan he, hei ta rui na, confidence ni ti e kumna khat. Ro rui na, zau kai ta pu khou, le, high school bam khwan o, exam bam khwan o, ram guay ro rui na, success na ti tan bam bam ni ni ro rui khou, zau si na tiilou mak ni ni tum ta rui na, atuang hope swna tat tan bam bam tuang he. Oi hei sw ngam the tu tuang alung kha khat si ne re. Ta oi khat, hei, hei ni kha he kumna, masai hei chu rui ni ta, zian lana bam khwan e tum ta how e. Mhuai na rui ni congratulation ni tiilou he, la ni katiumei, zu la ni swlou he. Kumna, masai zu rui ni ta support swlou bam khwan e, oi, thoimei, thoi mak ma, oi ni masai ho thoi, theu ra, thoi reu muai tuang ni, kummei ki, sai zu support swlou bam ni tum ta howlouna, nungai haklou e, san guay hak ni, ning palou e. Hei, apu leu, kha Dona pu ni, oi ni, pau ta, puleu ta thoi cham gayna, kummei ki, congratulation, nang, anu pui kummei he, nang kummei he, kummei he, tu bam ra khou, oi ni, adiu haklou e, oi thoi tap mak bam si ru, oi na hei di, atuang surrounding khou mansei hei zu guaymei tiilou bam ni, kummei ta ram, sanggayna han ning pa e. Ma tei, mansei zu thungc ku ni e. Church kha ni thungc ku ni e, kha, ACPP ni tuang church ni kha, Dilon nunc ta ni he ram khat si biu makmei ata kha, cover kha ni, zan swna congratulation ti palam khang ta ni doina thungc ku e, ram khat si ni mak ta, ram khat si ni ti han da ni mei ge tiki, lung ni khou doina thungc ku bam e tuang ta khat ti thoi lam ni e. Kumna, tuang hei kha, aniu ram kha bammei kha, Saint Thomas Catholic Church hei aram tuang church ni he. Daina support tiilou bam e, ram khat si or swlou mak sina, akhang daina prayer kummei ningtowlou bam tan tan khang ta ni daina thungc ku e. Kummei church tuang kadam sw guay ta ni daina thungc ku e. Ma, or biu mak sina khang, khang nunc ta ni mask kalou bam khwan e, mask kaloumei akhang tu hakmei na lungning khou ni thoi e ta. Or biu ma, biu mak ta sina kum kalumloumei kum opportunity lou tam ram gay ni na ninglou pu e ta. Kani guayna mass ta participate sw guay, Father, guayna ta di daina thungc ku khwan e. Kumna ta, tuang, Zengluan ta kai ta nim khou ni, guayna tuang request ni begging sw khwan ni thoi mak khe. Ta, kalumlou bam khwan nau na salou ni e, tei ho, tuang, Zengkem ta mi a, hei, howna tat, tatmei kum ra khe na Zengkem, kem kai khe tabui nai ni sini thoi, kha ro ra tiilou lam ta he kum Zeng kha guayna ta prayers zianlouna ro kalumlou gay o na, kha kha khang ro kalumlou gay khou na, oi salou ni tuang e. Ta ti, o, kha song be kha tu bu han. Ravguangc, Ravguangc twna phanlou kaling e. Sei luan kaganv thu, ai rui, akhang, atuang, twmei ganv the. Ai, me, myself. Mei tei rui na thu Ravguangc, Ravguangc twna kumna ga hat the. Mei tuang Ravguangc tuang latkaeng hei, kapui kapu khang, kaikhunmei khang, khatni kamei pei khang the twna. Kinglou di khou, Ravguangc rui na, sa ku kumei khatni, peyna. Congratulate in your master's happiness. Mei hei, Ravguangc tuang kaisam ku e. Gaymei, khatni lwmnuhmei bang, taanc chui ding the. Nang kaipouc rui, samraengloumei, khatni nang kaipouc tuang neihla zaeng gaymei tuang dam tei guangna laa tho. Puipu sw bammei, khatni na nuh swmei, sw chui ding the. Thuanc ku sang e, heikumhmei tuang mung khang, namnamei guay ta, khatni phuamlingmei guay, khatni CSO khou kapi kaga sw bammei, kaguay ti hei, neihla zaeng gaymei tuang cham tiilou tina, mei tuang neihlamei tuang mung khang kau towlou twna daina thuanc ku e. Kumna kapu sw bammei, kapui sw bammei tei ni thuanc kulou ni the. Mei tuang program hei dai hak the. Ai ni thiam hak pung de twna ninglou tuang the, dai hak ding the. Heikumna thiam ni thiam ma, dai ni dai ma, ti Ravguangc hym dauh khang twna, kawlou kazimei ta kawlou, kawlou tina guangzihmei ta, guangmei ta ni kai thuy ma, kawlou tina guangmei guay ta Ravguangc zanc khou the twna ngai kaimei hei, gay liang kamei tuang khang ngai the. Kumna thuan dauh khou, kapu rui na chwnmei, kaikhunmei rui chwnmei, ramei pa kang thu ni, daina ngai damei tuang kakum kaganv ni nai pung e. Thuanc ku hak chang the. Na, doctor le, gospel khou, Jisu Khrista rui na taanc bammei, sa bammei tei nang thay the, aniu ni thay the. Kumna kai Zeliangrong pui tuang lat khou ni, tikuak tigaymei, mei lat kanei hei hyphenated word. Mei ta cham tan tan tuang the. Na Jisu Khrista rui na kaziapmei nunc guay the commission tiilou e. Nangniw poison zang ni thei tuang mak khe. Swnu now nianmei ta tikuak tigay khang the, ravsic ta thau kan the twna kaziapmei nunc khou guay khou dinclou the. Mei tuang puat bam tei pai the ai amu pingna meic zakmei par rap pi tuang the. Tikuakloumei twmei thu Jisu Khrista zanc khou rui, sacrament zanc khou rui na tikuakloumei, spiritual healing tei khou thu Ravguangc rui na aniu guay ti sinpiu bammei the. Ti ravsic ta thau ganmei, tigaymei twmei thu ngam na ding thena. Mei tei fruits of the Holy Spirit ta di the. Mei ahu khou thow dingna sa kanmei kaguay tuang lat ta tei, katina emphasis na sa ta pi tuang the. Asei tuang hei ordination kummei tuang the. Doctor khatni profession kummei tuang the. Nang tuang ministry hei ni Jisu Khrista tuang ministry thi de twmei tei thaylou pu tho. Ai sa kluai ta pi tuang the. Tikuak tigaymei, tigayloumei Jisu Khrista kamei ringcloumei ganv tingkum tamruhna kathumh maansei swna ringlou kan e tiki tingkum kathumh tuang public ministry. Kamei thu Ravguangc ni Ravguangc, maansei ni maansei ti pi zaeng khou na tikuaklou kan the. Paap, tigay mak khou paap ta tikuaklou rey kan e. Nang paap ta kuaklou the, nang paap ta kuaklou the. Mei tang tei kamik tiatmei ta tiihowlou kan the, kaphay baumei ta tiitatlou dat kan the, rik theihmei ta sini tiringcthaulou dat kan the. Na, nang ni Jisu Khrista tuang baanzat baandaw the. Katuang extension of his hands. So he has chosen you to heal, physical healing. Na, apou, achai khatni apu apui guay rui na ni salou kan the. Doctor akhat rui na physical healing na ta mak ge kahaw kummei. Ti, nang tuang nui ni, kummei, nang ram nui ni mpeyna ravsic nai de. Ravguangc ta, Ravguangc ta tuang mpeyna lwmliu kena so humble. Humble sw tina, khat swna de, nui rim rimei tuang zaukum tw rui na welcome swlou. Buay nuai nuai kamei tuang lasa tw rui na sw kamei ta tei anesthesia kum puni the, khoutei painkiller kum puni the. Asei, nang pui nang pu, kapui kapu zanc thay ngam the, Thau ramhmei chau mpak kangmei, jati, ramzemei, Zeliangrongmei, katuang church tei ACCT khatni Saint Thomas Church, nang ruina zaucpouhmei twmei tei, mbaanv tuang tei, mbaanv tuang gaymei tw bammei nang the. Na taw pa kei kalou kanmei tei, talent tiiloumei tuang pari khou rui palou tina the. Mei tuang pari hei kanei nai, pangu kathumh khat, kathumh, kanei khat. Pangu tiiloumei tei pangu sw datna aruh sw kan the. Kathumh tiiloumei tei kathumh sw datna saruk. Na khang pangu tiilou tina, pangu siam datna ruh swlou tuang the. Na talent tiiloumei khang ta tei Ravguangc rui demand. To whom is given more is more asked, more demanded. Na doctor tuang panty chaengluan khou, pheykamv khou demand peyna nai puni e. Na mei tuang demand ta tei asei, ntaw, mei tuang pheyding khou Ravguangc rui nang ta duang tangloumeipu rui na talent ta zu tiilou dat puni the. Tiilou gay tipui zaeng khou rui nei ta gay puni the. Mei ganv khou tei ni taanc chui ta bam tipui zaeng khou na kapui kapu, mei thau ramhmei chu ni, thau ramhmei district rui chu ni, twna thanna khatni Catholicmei pi zaeng khou na, Catholicmei thu baihmei ding e, twna sa khang na ni, swchuina sw thialou pu o twna, ai thu salou nina the. Kumna, mei tuang success story khou, ai sa khang, sa ni chang e tiki, ai samei thin tei, kai, gaymei guayna sa bam tini simei pi zaeng sister, zemei sister ni kum bam pi zaeng khou na, kamei rui ni ze lak khou rui khatina salou ta pung e. Ai, Catholicmei sw pi zaeng khou rui na, meic baihmei phuam tini zian de, chakhwang sw de. Kai kai kukumei phuam nai thuy mak ge, kaphuam ta thu zianmei sin the. Akhou peyna tari bammei nai gay e. Na politics khou ni Catholicmei akhat rui na MLA swna sui thei. Mei MLA pu tei baihmei ta sung gay tak ta puni twmei akhou lwmmei khat nai thu. Na CSO khou ni taw nai bam gay ning the Catholicmei ni. Na Catholicmei akhat rui na CSO khou gut khatni tui thei. Kaniw guay tuang functioning hei transparent, dedication, commitment. Bai pung de twmei tuang conviction nai thu. Na mei tei kumna doctor akhat, Catholicmei doctor, khatni zemei doctor, Zeliangrong pui doctor, Tamenglong district khou, khatni kapui kapu rui na, nzianna Ravguangc zanc khou rui na, kanei rui na, neihla nimei, nungai nimei tuang paisa sindui, tu nimei tuang zanc bang, kaguay ta tei, kanapui mei akhat sw kan nu khang twna, peyna, nzianmei le, kat bammei kazauhna, nang khe kapuang thaulou pi tuang the, kumpui zaeng khou rui na, mei tuang rigunmei, mei tuang foresight, mei tuang recollection tei nai lana, nang rui na, nang tuang lasa lusuan khou, nang tuang kheiliak kheilu khou, khatni nang tuang service, Ravguangc, Jisu Khrista rui na, nang khou kapumpui guanglou lana, communion tu tang lana, Jisu Khrista tak tu swloumei pu ta rui na, ai, Jisu Khrista khin twna, tii gay bam tuang ding the ne twna, nang khou peyna healing laatowmei, nai gaymei pui swlou pui tho twna, nang pui nang pu, nang pu nang pou, khatni kailuangmei guay, ni districtmei guay, ni civil servants, bureaucracy mak thu rui, mei hei zumei guay rui na, nang le kazauhna, khatni nang khang guay twna Ravguangc zanc khou suaihiam ti ngou bam pi tuang the, lungning dai o, Ravguangc rui na, khat sini, nang ta, nang rana, ta ti ta za, aum ta mak ge. So I'll switch off my dialect because as I reach, Father told me, you have to speak in Zemei dialect. Rang lei. When I hear all the speakers are speaking about Rongmei dialect only, Ronglat, no? But I'm so sorry, I don't know Ronglat. So I'll speak in Zemei. Ya, railang bige, aniu Wangpeu Jisu Khrista zu tuak kasang da. Kateilou zat pat le, aniu zung gia bi bisi kine. Namei, anei kina. Hai na, Isam Hung le, Isam Hung le, a little confused. Because it is written, Isam Hing le, no? Mistake. Oh, okay, okay. I just, so we are really thank Raju tuang sangda ta tilo za. Anai kina isam bung le zu. Anui gu society kina, anui na kidi be, ti be te ra doctor te ra hang ge. Hingam ra bi te ra sang le. Na, agam sam sa bra Malaysia rang wang kam di ra. Papau papai. Zina i bi bizi kina. Zang gu hara hingam wang de le, pacha panam da ke rang le. Kasang le. Papau papai i bi bizi kina, papui papeu i bi bizi kina, hara zu chi bi bizi kina, namai anai kilung kina, gum hata ki i be pat le de anui i hara da le saki tu le, anui ka hai nai ke bam da sua ke le saki tu gai de le. So, ai ge anui gu Nagaland, Assam, Manipur, Mpa Lui organization, sa puni le rang da, peza nang da wang blei ne, nang ma rang nga ze, kanui bina tei la lou. Doctor design na ne nra te nui ze, hareu kasang ze, kanui hap nei ze, kanui sui sia ze wang lei, wang de ze ne. Doctor mei na kanui ma rang nga design na ne, kanui sam i be sa design na ne, kanui pum physically sickness rui na mak ke, spiritually, mentally pla le ne heal tu kam du le. Si bizi kina ma, agu last wish da ne, isam hung le zu, peza pau gu value, virtue, hara rasam kini le rang le, seek first the kingdom of God, rest will follow you. Rang le. Sina pa, nang mata de lam pui le ni ge, nang gu, di ko ta step, step te de ge, hara zu na kalum rai lou, hara zu kalum zu nang ta te lou, nang gu hospital di ko gu ta te mei ti ge nang kalum di le zana ne, hara gu hingnam nang da bam bu, de zai na, te nu ka hara mi nang da wang zai na, hara gu hingnam, hara gu kakhung be, kanggia be, kalum be, pla le na nang da ge na, nang gu patients maram zu ze nang pei lu ge le be, i rang tau ge la, hello ze, last, achu sam na san ti slo, ko he, sam san ti mak le i rang e ta ko. Arim so zu dui i sa bi le rang le. Kuchi bang siak le, dui na, 5 minutes kang ni kang mi chi ma. Anu se i na ta sa le ze, asui i bara sam, na, nai ki dung da, nai pui na ne pe le, te ru sang le, ka ti lo cha, nang na, nang nai le. Example, pu ki i be, galia ga bi zi na, nai ki na, na mai lam pu ki i be te la le. Tuak sang de le, te ru le, zai, isam hung le le za pa za. Papui pe zu hangeu te bi bizi kina, pampui, kata kidi be ngau lu le be i ning tau ga la, cha tau ga la. Ta te lo zai na ne, hara rasam kina le rang le, nang pui nang pe zu phung lou, ngia lou. Kanui pu phung lou, phung di zai na ne, hara hingnam. Nang da kini sung ga zung le, le rang le. Nang rui, anui gu life kina rui mak ke, anui gu younger generation le wang dai le, hara hingnam rang le. Nang li za, nai pui na, nai pe ko phung di bizi kina, kanai di ko rang mei be pa. Chi pom pui le ni ke tei lu za, palung ke tei ti lu za pa. Study tei be ting be mei ke, kanai sam za, to gai di mak za palung ke kai di bizi kina ko, ta ke di be ngau lu de le be i rang tau ga la. So te hreu ka sang da, te nang gu endeavors ko le pe za, hara hingnam ni sung ga, ai so zi di da, wang de lau za rang tau ga la. So te hreu da. Drama na envelope pe da na ya ket za gu gift le ga da. Zizi kina last kina handshake kina te tang da. Ravguangc rui katuan nganv ngalou puni. Ravguangc rui katuan nganv ngalou puni. Kaloumeipu champanpu Ravguangc e. Kaloumeipu champanpu Ravguangc e. Jisu nang ta ta pasik dalou puni. Ai maren Ravguangc kadalou puni. Ai maren Ravguangc.